Deko. Ah, kupikir Diki apa? Apa? Sholat. Pintu tutup. Berisik banget tadi kok itu yang ini, yang apa? Gak tahu tuh nurun-nurunin barang. Hah? Nurun-nurunin barang apa gimana tuh, gebrak gebrok gebrak gebrok. Sampai ini. Aduh. Norong Ada, kemarin ada, Hah? ada juga. ada. Hmm. Aduh, panas sekali kemarin. Mau datang enggak, Hmm. malas. Cuma dua aja. Hujan juga kok kemarin di sini. Oh, tadi di HI hujan lebat kali. Di sini kemarin sampai sore kok hujan. Dari jam 2 gitu sampai jam 4. Oh ya, Iya. enggak datang. Ya kalau datang kok udah dari Cipetenya jalan hujan gitu. Iya. Ini tadi aku pikir di sini hujan. Apa? Di sini sampai bundaran HI itu, wah lebat kali hujannya. Pas koko di busway tadi. Ah. Kalau hujan nunggu aja dulu di apa kan? Heeh. Di Nah hujan tuh. halte. Hujan ya? Enggak hujan. Ini udah mulai hujan ya kok? Ah, ini, Gerimis ya? iya. Makan dulu lah, Ini kok. lapar. Udah pada buka tuh kok. Hah? Bawa makan kok. Bawa. Buka ya. Ya kok, buka aja. Roti manis mau makan? Ini tadi aku di apa beli
Oh iya kok, satu. Makan ambil aja ya. Ya siap kok. Ya sudah kan. Aduh. Iya. Ini nggak hujan lagi lah, nggak panas keluar ini. Baru sini Pak. Apa Pak? Bosen Pak. Hah? Bosen sini ya. Ada nih? Iqbal jadi. Iya benar. Benar. Ya. Oh, mau ambil Pak? Mau ngambil nih paket Ntar ya Pak. Makan Pak. ke ini kirimnya ke Asia Mutik. Ya Pak.
Di hari Jumat atau Kamis? Kamis kok. Kamis kan? Iya. Banyak juga orang ke masjid ya. Ada. Hari Kamis ada juga ya? Iya. Ya, sholat biasa kok. Sembahyang biasa itu. Ya. Tadi yang bawa itu apa? Laptop? Iya, laptop kok. Nggak bayar dia? Kan dia Gojek kok. Hah? Gojek. Oh. Oh, yang punya suruh Gojek datang. Iya. Ini buat transfer ya? Iya kok. Sekarang enak ya, beli makan Gojek nggak usah orangnya datang ya. Apa? Sekarang enak, nggak macam dulu mau beli apa Oh. orang keluar, ini enggak. Tinggal pencet-pencet udah barang sampai rumah. Ya tapi kan lebih banyak gak enaknya kok. Kenapa? Lebih banyak gak enaknya soalnya kadang Lu apa yang dibeli beda. Yang pertama itu bisa gitu. Bisa. Tapi kan nggak banyak itu kan? apa? Nggak banyak, nggak cocok kan? Kebanyakan kan nggak cocok. Kebanyakan cocok. Yang kedua mahal kok. Ya mah. Misal nih mau beli es krim 14.000, udah ongkosnya 14.000 juga kok. Oh gitu. Iya. Deket sekarang tuh ongkosnya paling deket 7.000. Kalau beli makanan sama juga. Kalau jaraknya masih 1 kilometer 7.000-an ongkosnya. Tapi kalau udah masuk 2 meter itu di bawah berapa ya, belasan ribu lah. Kalau kita beli makanan itu ongkos kan nggak tanggung penjualan enggak? Enggak. Ongkosnya buat Gojek. Kita bayar ongkos lagi. Iya, kita bayar. Kalau itu nengok jauh dekat lah ya. Iya. Kalau jauh itu 20.000. Berapa? 20 lebih. Ini kok beli di mana kok? Mana? Ini. Itu apa? Dekat apa itu? Halte. Enggak. Tak apa? Cipete. Oh, Itu apa? Bakteri. Holland. Orang bakteri. Hari itu aku pulang beli enak. Aku campur sama es krim. Makan es krim terus sakit pula kaget. Gak bisa makan es lagi. Udah kuat. Tapi enak juga. Roti 13.000. Enggak mahal ya. 10 biji.
banyak kali. Mengutip aku. Jadi aku nggak makan ya. Kehujanan kok soalnya. Hah? Kena hujan. Kan nggak apa-apa, cuci ya. Iya. Tadi tengah sebelah. Tanggal 11 apa tuh? Berangkat aku. Hmm. Tengah 11, tengah 12, tengah 1, nanti 2 jam. Hmm.
bawah ya banyak. Banyak kok, Hah? banyak. Ini masih ada yang lembek, nggak ambil lagi. Kurang putih, yang mau matang. Siap, Bu.
malam banget jam 1 gitu, jam 1 jam 2. Oh, iya? Sana hujan juga tapi sedikit, gerimis saja. Sini hujan lumayan sih. Kok itu bocor kok depan pintu, bocor ya? Mana? Yang depan pintu. Situ. Itu. Oh mungkin angin bawa dari bawah mungkin, Oh. dari atas. Dari atas kok. Hah? Dari atas. Ada bekasnya. Hmm. Pantes dulu di situ tuh ada baskom kok. Saya kira baskomnya buat apa? Ternyata Oh, kayaknya di buat sini? bocor deh. Iya. Ini mungkin ya. Jadi basah semua nih. Basah Banyak. tapi kan ada itu pakai ember Baik. kok. Hah? Pakai ember. Oh, lu pakai ember nampung. Heeh. Oh, ini kasbon cuma dua lapis ya? Tiga? Apanya? Tiga atau dua? 2. 3. Ada. Satu buat customer. Nah, Satunya ditaruh di unitnya kok. oh di komputer apa? Laptop. Iya di laptopnya. Yang merah, Iya. yang hijau tinggalan. Yang hijau buat itu buat apa? Pembukuan. Hmm. Nanti kemarin pun ada ya? Iya kemarin ada yang Pro 7. Enggak, tanggal 3 kemarin. Dari saya masuk tuh ini berapa ya? Lu masuk tanggal berapa? Tanggal 1. 1. Tanggal 1 mana ada? Tanggal 1 nggak ada. Ada tapi gak jadi drop kok yang itu yang lupa passcode itu. Oh. Terus tanggal 2 nggak ada. Tanggal 2 tuh yang ini yang Pro Klaim. 7. Klaim. Oh, yang klaim. Yang klaim ya? Iya. Udah bawa belum? Udah bawa. Hah? Udah bawa. Tapi mau ganti LCD balik? LCD-nya belum ada, tunggu LCD kok. Oh, nanti ada baru datang lagi. Ya. Tanggal 3 1 kemarin. Jadi tanggal 4 1. Kemarin di Mangga 2 ada 2. Lumayan kok 2 sehari 2 kok. Nah, tapi satu kok dia kantor punya entah kantor atau rumah lah, antar aja iPad 1, komputer 1. Dia bilang tunggu doang tuh, dia taruh. Mau diservis sama Ko Johan. Nah, Rusak apa emang kok? nggak tahu, Xiaomi yang cek. Oh, bunyi lagi. Kemarin Mak ini pulang bikin bangku sana, bangku pokok.
Apa itu? kunci apa toko punya bangku. Kan lu nggak kasih makan lagi kan? Enggak kok. Kalau dia ada jagung sendiri.